Bismillahirrahmanirrahim. Nah ini klien kita yang sekian kali. Nah, ini keluhannya adalah sesak nafas, sering batuk, sudah 10 tahun katanya. Nah, kita akan cek coba di parunya ya. Paru itu selama 3 baris dengan ini. Enggak. Sedikit rasa, ada rasa ya. Yang ini 2 sakit juga. Nah, yang ini sama yang ini sakitan mana? Sama ya. Oke, nah yang tadi ya berapa kali yang masalah. Sekarang yang ini sakit nggak? Ini sakit ya. Ini kita lihat ya refleksinya. Nah, itu. Jadi ini kalau ciri paru seperti ini, yang sebelah sini. Oh iya ya, ini. Nah, gitu.